أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. إن ربك هو أعلم بالمعتدين. فذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات. Ramazanlarda ikindi namazından önce veya sonra
veyahut da sabah namazından yapıyoruz devamlı. Allah kabul etsin. Ramazan'ın geldiğinin bir nişanesi yani. Bir, Ramazan'ın geldiği belli oluyor. Tekrar Kur'an okuyoruz. Tabii aynı zamanda sünnettir. Hiç olmazsa senede bir sefer hatim yapmış oluyoruz. Dua ediyoruz. Allah kabul etsin. Okuyan ve dinleyen cemaatle hepsi sevabını aynı şekilde alır inşallah. Mukabele o zamandan beri Cebrail aleyhisselamla Peygamber aleyhisselamın karşılıklı okumaları mukabele denir. Biri okumuş, onu dinlemiş, o okumuş, o dinlemiş. Mukabele ondan geliyor. Evet. Güzel bir Ramazan oyunları, güzel bir şey yani. Buna güzel bir şey olamaz yani. Allah kabul etsin. Gelip dinleyenler oluyor. Ben ayrıca başka bir yere de gidiyorum mukabeleye. Çok güzel bir olay yani. Son zamanlarda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2 sefer Cebrail aleyhisselamla görüşmüşler. Gelen ayetler incelenmiş, düzenlenmiş, konmuş. Bunun sünneti olarak da bizler burada toplanıyoruz. Bir hoca efendi okuyor, dinliyoruz, tefekkür ediyoruz. Ayrıca da orada gördüğümüz ayetlerden dikkatimizi çeken veyahut da o günle ilgili bir konu varsa tefsirden daha geniş, detaylı olarak gidip evimizde takip ediyoruz. Günümüzü Kur'an'la geçirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de sünnetini uygulamaya çalışıyoruz. Dinleyen de sevap alır yani. Biz de bir dinlemeye geldik. İşte Ramazan'ın mübarek Ramazan'dan dolayı işte dinliyoruz. Bu haberi dinliyoruz. Bu Ramazan ayının bütün İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum.